Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab nyob zoo rau tshawm tshiab, nyob zoo rau hnub tshiab na. Hnub no ces kuv me wb kuj tuaj nrog kuv tus aib nkawd kheej teb qhiav na, kheej nkawd cov qhiav ces tam sim no ces kuv yuav los mus khawb tag yom, khawb tag ces nkawd tseem xa los rau nram kev tsheb tab sis mas kuv yuav coj peb mus de ntsis hmab iab thiab xawb zaub seb puas muaj nceb tej na. Kuv ib leeg xwb ces tsis muaj neeg yees kuv. Kuv me lawv los lawv maj maj thiab ces lawv tsis khoom nrog yus tuaj ua tej no ces lawv cov laus ces lawv tias kom yus ua yus xwb no ces lawv maj maj ces lawv tsis khoom tuaj ces kuv coj peb mus de hmab iab puag saum roob, puag saum lub roob no, puag saum lub roob no ces peb mus seb puas muaj li cas, puas muaj, ntuj kuj los los nag seb puas muaj nceb tej thiab puas muaj hmab iab puas hlav yom. Ces peb mus ua ke na, nce nce tuaj thiab ces caum caum kuv mus saib os, seb nej puas tau noj dua, nej puas tau noj tej khoom ntawd dua peb ces peb nyob pem toj siab ces peb noj tej zaub iab los tej nyuag hmab iab los li ntawd xwb os. Es lam pab raws raws kuv mus de zaub mus xawb zaub rau qhov tias tsis muaj dab tsi noj li ces tuaj teb sab no ces pliag mus txog tsev ces sab sab tshaj plaws li. Ces raws raws kuv peb mus na, peb mus saib kuv de zaub thiab mus xawb zaub xawb ub xawb no yom. Ces peb mus ua ke os. Yog tsaus ntuj no ces kuv tuaj de ntsis hmab iab na, ntsis hmab iab, ib co lawv hu ua ntsis tsis tsuag taub, ib co lawv hu ntsis plhaub las no yom, tab sis mas peb ces hu li cas los tau, peb hu ua ntsis tsuag taub no yom. Tsis tau kaw nyuj ces nyuj tseem pawg lug li no xwb na. Ces kuv coj peb mus de ntsis tsuag taub noj na, tsis muaj dab tsi noj li ces lub caij no ces tuaj teb ces sab sab tsis muaj dab tsi noj ntawm no na. Ntawm no, ntawm no nws tag cov paj zoo li no. Lub caij no ces nws tsis tau txi txiv os, nws tab tom mos, lub caij no mus ces nws tab tom yuav txi txiv no na. Cov no ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej puas paub cov no thiab nej hu li cas thiab nej puas kheev noj? Peb ces nyob toj siab ces peb yeej noj cov no xwb na. Cov no mos mos tas zog, nws nyuam qhuav hlav xwb ces mos mos tas zog thiab. Nws ib nyuag siab zog ces nyuj noj tsis laib yom, kuv qaub. Saum no txog lub caij nws txi mas txi txiv dub vog, nws txi txiv ntsuab ntsuab ces nws mam li dub dub os. Ces nws txi nws mam poob, yus tuaj de thaum ntawd mas de tau tsheej hnab coj mus muag thiab coj mus noj na. Cov txiv qab qab kawg nkaus thiab tag cov paj no na. Cov niag txiv tsuag taub yom, nws kuj tsis tau txi txiv thiab yom. Yog nws txi mas nws txi cov txiv ntsuab ntsuab, lub caij no ces nws nyuam qhuav hlav xwb na. Es peb mus nrog kuv de os, tsis muaj neeg thaij kuv ces kuv ib leeg xwb. Cov paj no mas qab kawg thiab, koj coj mus de noj de kom nws, cov nplooj no ces nws yeej noj, tsis muaj neeg thaij kuv ces kuv ib leeg de kuv. Nws mos mos tas zog, nws mos mos tas zog tab sis koj tau de kom nws ib nyuag laus tsawv ntawm no ces nws thiaj li tsis muaj leej twg tuav kuv de ces de nyuaj tshaj plaws. Nws zoo nkauj mos mos no, zoo nkauj mos mos no yom. Ces de tau ces nws mos mos zoo nkauj no, mos mos zoo nkauj no, nws mos mos kuv de, de no ces mus txog koj mam li txhem. Cov nplooj no los yeej zoo kib noj tag nrho thiab na, tsis yog nws tias no los nws ntsuab no ces nws ib nyuag laus zog xwb os, nws kib los yeej tseem zoo noj tib si yom. Koj coj mus kib noj ib iab tsawv tab sis mas nyob ntawm tus xis thiab tus tsis xis yom. Ces peb mus nram no seb puas muaj. Ces kuv rov qab los lob cov no, nws nyob siab siab, nws nce ntoo ib yam saum no, nws nce ntoo ib yam saum no, nws nce no rau puag saum ces yus yuav tau muab nws lob los mas yus thiaj de tau na. No ces cov txiv ces nws zoo li lub no, cov txiv ces nws zoo li no. Cov txiv nws zoo no, nws qhov txi, cov txiv no yeej zoo noj thiab. Thaum nws tseem mos mos no ces koj muab nws hlais, koj muab nws hlais coj mus kib noj los nws yeej zoo noj siab. Ces kuv los de, kuv muab nws qaub los no rau qhov tias kuv, nws tawv tawv tag zog, kuv qhib qhib taub ces kuv lob tsis tau, kuv de tsis tau nws, de tsis tau nws ces ntawd ces kuv mus de, mus de tso, qhov tias kuv ib leeg ces nws tawv tawv thiab ces kuv tsis tau tes tsom rau nej saib li. Tam no na, de lawm, de ntau ntau no, suab nyuj suab twm mas nrov ntsoog qees xwb. Kho siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv me tuaj nrog tus aib thiab tus nyab nkawd khawb, nkawd thaj qhiav khawb no ces wb tuaj na, wb tuaj pab nkawd khawb ces peb khawb khawb tag kiag ces los ntim ces kuv thiaj hais kuv me tias kuv los saib zaub pais noj. Cov no mas zoo, muaj kiag ib co nceb tawm yaj tej mas koj muab kib kiag mas nws qab heev, kib kiag xyaw cov nceb tawm yaj mos mos mas nws qab heev. Lub neej toj nyob toj siab ces noj li no xwb ib tsoom phooj ywg. Zoo ib yam los hais kwv huam, nej tuaj pom peb lub neej tas nej puas tsam tias nej hlub peb? Yom, peb lub neej ces tsis zoo ib yam nej lub neej na. Nej lub neej ces nyob nram nroog, muaj tsheb tsav, muaj tsev zoo zoo nrog luag nyob yom. Xav noj dab tsi los yuav kiag tom taj laj xwb, ho peb lub neej ces nyob pem toj siab no xwb. Nyob pem toj siab thiab tseem yog neeg txom nyem thiab ces noj nroj noj tsuag yam los hais tsuav noj yam noj tsis tuag xwb, noj tau ces yeej noj tag li os. Lub caij no ces tsis muaj dab tsi noj li na. Pem peb zos los ua zaub tsis zoo thiab ces lub caij no ces nroj tsuag nyuam qhuav phib hlav zom zaws ces thiaj li cov zaub no thiaj nyuam qhuav phib hlav xwb os. Yeej tsis muaj, txhua xyoo ces lawv kuj cog cog tau zaub qhwv kiag tab sis xyoo no ces lawv tsis cog zaub qhwv ces yog tsis tau dab tsi noj li. Ces mus saib seb puas muaj ntxiv thiab pliag no kuv coj peb mus saib kuv thaj qhiav seb zoo li cas os. Kuv los puag tom Nyab Tswb los tam no ces kuv yeej tsis tau tuaj saib li os. Peb mus yos seb puas muaj ntxiv thiab peb mus saib kuv daim qhiav ua ke na. Tau kuv hais ntawd tseem tuaj cov me nyuam nceb tawm yaj me me mos mos no, ntxim qab tshaj plaws li os. Cia kom nws loj ces mam li tuaj de mus xyaw zaub ho. Ib co no nws twb qhuav tag, cov no ces nws tab tom mos mos tas zog na. Ua cas nws tsis muaj kom ntau zog thiab nws tsis loj zog muab de mus xyaw kuv cov ntsis hmab iab ntawd ntshe yuav qab heev. No ces tuaj txog kuv thaj qhiav fab fab kawg nkaus li. Tej no los yeej yog cog qhiav tab sis mas nws fab fab ces qhiav ces yeej hais tias qhiav tuag tas ces yeej yuav khawb ces thiaj tsis tuaj luaj li os. Ces cov no yog loj vag tab sis mas nws tseem tsis tau los nag ces nws tseem tsis tau mos xwb. Ib hnub no ces yuav tuaj khawb qhiav cov no. Tej no tsis yog teb laij ces pom qhiav zoo no xwb os. Qhiav no lawv cov, tej co ces lawv yeej tuaj muab luaj tas tab sis mas kuv cov ces kuv tsis tau tuaj muab luaj, fab tiag tiag. Ua, kuv coj nej mus saib tsis cov nceb no, nceb tawm yaj os, puag ta kuv tseem hais ua cas pom lawm tiag. Mos tiag tiag, hmo no ces ntshe peb yuav tau zaub qab li lauj. Mos mos tas zog na cov ntiab tes nyaj no na. Mos mos, ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej puas paub noj cov nceb no thiab nej puas tau noj dua? Ntuj los los nag ces nws nyuam qhuav tuaj no zoo nkauj tshaj plaws li na. Hmo no puag ta tsam hais tias tau ib co nceb tes yaj mus kib xyaw kuv cov hmab iab mas ntshe yuav qab tshaj plaws no tab sis mas ho muaj hmoo ho tuaj pom thiab. Ntawm no ces kuv tuaj saib kuv cov qhiav ces kuj muaj ntawm lub me nyuam qaub ntoo me me no xwb os. Ob peb hnub mas nws tseem tuaj ntau tshaj no. Ob peb hnub ces nws tseem tuaj ntau tshaj no ces yuav de coj mus xyaw, de coj mus xyaw kuv cov hmab iab ntag lauj. Zaum no ces tau ib pluag qab li os. No zoo nkauj tshaj plaws, mos mos xwb os cov no na. Mos mos xwb na, tshaj plaws li os. Muaj hmoo tshaj plaws yom. Puag ta nyuam qhuav nroo nroo hais tias ua cas tsis muaj no cas txawm sim muaj kiag tiag thiab. Zoo siab tshaj plaws li na. Cov no ces yeej yog nceb tais yaj xwb, nceb tais yaj no. Koj coj mus ua kua noj los qab qab tas zog cov nceb no na. Nws qab qab kua, koj rau kiag me ntsis tauj dub rau ces nws qab qab kua. Saib kuv cov qhiav, kuv cov qhiav ces pom qhiav zoo li no xwb os. Pom qhiav zoo no xwb na. Tsis tuaj luaj ces lawv cov, lawv luaj ces nws yeej fab thiab tab sis nws tsis muaj cov nroj siab siab no ces kuv cov ces kuv me lawv tsis khoom tuaj luaj thiab kuv khiav mus ces thiaj zoo no xwb. Fab tshaj plaws li na. Qhov pem no ces ib nyuag do zog rau tias qhov tias, qhov pem no ces yog thaum ib peb tshav nplej ces nws thiaj li zoo no thiab. Qhov pem no qhiav ib nyuag ntug zog pom qhiav, pom qhiav no. Qhov no rau puag tom, ib qho puag tom qhov nroj mos mos tod ces thaum yuav noj peb caug ntawd ces kuv me peb twb tuaj muab khawb muag lawm na ces tshuav los rau zaj pem no, rau zaj pem no thiab. Kuj tsis ntau npaum cas thiab tab sis mas nws fab fab ces zoo no. Rau no los rau ntawm no, rau nram no na. Kuv qhov qhiav ces npaum no xwb. Rau nram no, rau ib nyuag zaj no rau puag tom no. Qhiav twb ua kaus, tsis tuaj khawb ces twb ua rov ua kaus no. Xyoo no tsis muaj neeg yuav qhiav, tuaj khawb qhiav lig ces qhiav twb ua kaus. Tsev no ces lub caij no ces peb cog ces qhiav twb ua kaus, xyoo no ces twb tsis tau cog li, twb tsis tau khawb. Ua kuv cov qhiav ua kaus li os. Mob siab dhau, xyov khawb puas tha li. Xyoo no ntuj los los nag ces qhiav ua kaus. Kuv tus no wb hais tias yog hais tias kuv me yuav cog ces wb yuav khawb cov ib nyuag ntug zog no kuv me cog, muab kuv me cov tod muag kom tas no tab sis mas xyov kuv me cog puas tau li thiab. Qhiav ua kaus tag li os. Ib tsoom phooj ywg, qhiav twb ua kaus tag twb tsis tau tuaj khawb no ces xyov li. Pog tim no ces twb yog lawv tej teb, qub teb xwb. Kho siab tshaj plaws hnub no, tshav tsis kub heev tab sis mas lub ntuj ntsuag ntsuag tas zog, kho siab tshaj plaws li na. Ntuj zoo nkauj tshaj plaws li os. Tam sim no ces tab tom 4 moos yuav txog 5 moos tam sim no ces tab tom pom cov huab, hnub tab tom ntsa pom cov huab tim no zoo nkauj tas zog. Zoo nkauj tiag tiag. Sab tim no ces yog mus rau sab tim peb zos, lub roob es pab tim no ces yog lub roob es hnub kuv twb tuaj nyob tim zos thaij tias roob kho siab yom. Roob kho siab ces nyob pab tim no ces koj nyob nraum no los koj yeej ntsia pom tib si. Ho koj mus nce lub roob ntawd koj ntsia pom txhua txhua qhov hauv peb zos thiab ntsia pom rau sab pab tim no thiab, kho siab tshaj plaws li os. Kuv los ua teb tau peb hnub no ces kuv kho kho siab li os. Lub neej ua teb ces ua npaum cas los yeej tsis tau so li. Ua npaum no los Yog kuv hais kuv me ua npaum no los txog thaum muag los twb tsis tau nqi thiab. Ua npaum no los twb tsis tau noj zoo, hnav zoo ib yam li luag thiab mas khwv khwv tshaj plaws. Ua lub ntuj zoo nkauj tiag tiag li os. Cov huab zoo nkauj tiag tiag, cuag lawv cov phaj hauv nam xwb. Tiag kuv lub xov tooj nws pom tsis zoo, yog tseem pom zoo thiab ntshe xyov yuav cas zoo nkauj li na. Cov no cov lauj vaj noj noj nej puas tau paub noj thiab, nej puas pom ib tsoom phooj ywg sawv daws cov lauj vaj noj tab sis mas caij no lawv tsis tau kaw nyuj ces yus tseem tsis tau xav noj vim tias nyuj noj noj thiab tso tso quav tso zis rau tej no ces yus tseem tsis tau xav noj ces yus thiaj tsis lob na. Es ob peb hnub yog tias lawv kaw nyuj no nws rov qab tuaj cov mos mos tshiab yom cov no ces kuv mam coj nej sawv daws tuaj lob thiab tuaj saib. Ntawm no mas thaum ub tuaj ntau ntau, kuv tus noob wb dob qhiav mas wb fwm ntau ntau mas kuv me cem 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 wb rau qhov tias nws tuaj tej tsob tej tsob mos mos ces nim no koj fwm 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 ces kuv me cem cem kuv tus noob wb tias lwm hnub wb tuaj dob no ces yog lwm hnub ces nws hlav ntau ntau ces nws tuaj puv tej qhiav no tag kuv me cem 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 kuv tus noob wb. Cov no ces yus tuaj lob coj mus ua xuv phav noj mas qab tshaj plaws cov zaub lauj vaj no na, khawb coj mus ua xuv phav thiab hau tsuag ntsw kua txob noj yom. Peb ces peb noj tej zoo no xwb. Cov lauj vaj no mas thaum ntawd lawv kuj yuav yuav thiab, lawv kuj tuaj yuav yuav lawm, kuv me twb tuaj khawb khawb muag thiab tab sis mas ib lus tsib nyuag pua li ntawd ces lawv kuj yuav coj muag tab laj thiab yom. Ntau tshaj plaws, cov no coj mus ua xuv phav noj mas qab tshaj plaws. Cov no ces ntxim ntxim xuv phav li. Ib tsoom phooj ywg, ib co nceb thaum yaj no tab sis nws qhuav nws laus tag. Tej co no ces ntshe tseem mos mos tab sis mas nws ua cas nws qhuav tag li no. Nws qhuav tag, ob hnub ntawm ib ntshe cov no ntshe tuaj thaum kuv tsis tau los rau qhov tias nws qhuav li no. Ntau ntau rau puag thaum no tab sis nws qhuav tag, qhuav tag tsis mos li cov pov tas kuv de ntawd. Nws qhuav tag ces tsis tau, rau qhov tias cov nceb no mas nws laus sai sai, koj de no coj mus cia ib hmo tag kis ces nws yeej laus tas li os. Tej no nws laus tas no. Zoo no xwb ces tsis tau noj lauj. Ntawm no los yeej tsis yog kuv cov qhiav tag nrho tab sis, cov qhiav tag nrho tab sis mas tej no ces nyuj nyob nyob tsis tshua fab heev. Kuv cov qhiav no yuav cas tuaj khawb tag yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv tus nyab nkawd qhov es tseem tsawg tshaj kuv me qhov, nkawd twb khawb tau ntev mus no, kuv qhov no thiab. Yuav cas kuv qhov no mas kuv nyuag cog tas ntau zog kuv tus nyab nkawd, rau qhov nkawd hais tias yog nkawd cog ua noob xwb no ces nkawd cog me me xwb. Ces kuv qhov ces kuv hais tias cog muag no ces nkawd cog tas yim hnab xwb yom, ho kuv thiab kuv tus noob wb ces wb cog tas 15 hnab, wb cog tas 15 hnab tab sis thaum ntawd ces ib lub ob phav ces twb muab khawb muag, yog tias muab khawb muag thaum ntawd ib lub ob phav ces ntshe cov tau nqi thiab. Ob hnub no ces ib lub ib phav xwb ces mam li muab khawb muag ces tsis tau nqi. No kuv lub kawm zaub, muaj me zaub iab, muaj me ntsis hmab iab tib si, muaj nceb tib si. Ntxim qab chim coj mus ua sib xyaw kiag mas ntshe xyov yuav cas qab li os. Cov no kib sib xyaw kiag mas qab heev os. Yog nws sib sib phim phim es kib ua ke no mas, cov no mas koj kib los kib ces nws nyuag ntsuas zog. Ho yog tias koj muab nws ua kua ntau es koj muab nws hau kiag ua kua mas qab kua tshaj plaws li. Koj rau kiag me ntsis tauj dub rau thiab ces yog los hais cuag nqaij qaib xwb na. Ntawd kuv cov zaub ces kuv de kuj tau ntau thiab. Txaus hmo no peb noj ntag os. Ces kuv tuaj saib kuv cov qhiav no xwb. Kuv yuav mus tsam no ces kuv me thiab kuv aib lawv ntim qhiav ces kuv tuaj no ces Tsam no tej zaum lawv ntim qhiav tas thiab, kho siab tshaj plaws ntsia lub ntuj no na. Sab ntuj tim nej, nej nyob li cas xwb, puas kho siab thiab os ib tsoom phooj ywg? Puas zoo li sab ntuj tim peb no thiab, kho siab tshaj plaws. Kuv lam tuaj muab tso tso li no xwb os, tuaj de zaub thiab tuaj saib kuv cov qhiav no ces fab fab tas zog. Lam muab tso tso li no pub rau nej sawv daws xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua nej tsaug sawv daws uas nej tseem pab pab kuv saib los txog thaum kawg thiab pab pab caum kuv thiab os. Nej pab pab caum kuv thiab kuv thiaj li muaj zog thaij ub thaij no rau nej saib los. Pab nias tus ntiv tes xoo rau kuv thiab kom kuv ho muaj siab thiab kom kuv ho zoo siab thiab na. Es ua nej sawv daws tsaug uas nej caum caum kuv los txog thaum kawg no. Los peb mam sib ntsib dua nyob rau tag kis los yog nyob rau lub sij hawm tshiab, yog kuv ho muaj dab tsi los kuv ho mam muab yees yees rau nej saib os. Ua nej sawv daws tsaug na, mas nyob zoo nej sawv daws.